こんにちは。イノワークス株式会社の森田純と申します。本日、Apple Vision Pro 向けに新たにリリースしたアプリ、モデル Vista についてご紹介させていただきます。モデル Vista は先日開催された Unity DX カンファレンスに初めて発表しました。先日はたくさんの方にブースにお越しいただき、誠にありがとうございます。皆様と直接お話しする機会があって、非常に有意義なお時間でした。モデルビスタをご紹介する前に、まず私たちイノワークス株式会社と、本日発表するメンバーについて、簡単にご紹介いたします。イノワークス株式会社の創業メンバーは、実はユニティテクノロジージャパンのインダストリーチーム、産業チームに所属していた元社員で構成されております。なので、私たちは7年以上にわたり産業向けの分野でユニティを活用した開発に取り組んできました。先日のカンファレンスでは、元同僚や、これまでに一緒にお仕事したお客様と、会えたとてもいい機会になりました。今回ご紹介するモデルビスタは、弊社として初めての自社アプリケーションのリリースとなりますが、現在も主な事業として、Unity を活用したサービスプロジェクトに注力しております。なので、もし、もしお困りごとがあれば、ぜひご連絡ください。本日はこの2名で、モデルビスタ、イノワークス株式会社についてご紹介いたします。私、プロダクト、プロジェクトマネージメントのディレクターとしてお務めております、森田純と申します。本日、モデルビスタについて、機能の詳細について、エンジニアリングディレクターのアレハンドロ・ガメスが説明いたします。どうぞよろしくお願いいたします。モデルビスタの概要と、私たちがこのアプリを、開発した理由について、まず説明させてください。産業分野の中で Apple Vision Pro を導入の検討している企業が増えている中、多くの企業が自社の 3D データをデバイス上でうまく表示や確認できない状況であることに気がつきました。デバイスの品質や自社のデータをデバイス上で評価するのが難しい、ハードルが高いという声が、よく聞きました。そこで、モデルビスタを開発、リリース、しました。このアプリケーションでは、誰でも簡単に、データを読み込んで、視線や手のジェスチャーを使って 3D データを、直感的に操作できます。3D データの拡大、回転、移動、で、アニメーションもあればアニメーションの再生など、ユーザーは様々なインタラクションをすることができます。また、このアプリはすぐに試していただけるよう無料で提供しております。本日紹介するすべての機能は正式リリース時にそのままご利用いただけますので、Apple Vision Pro を持っている方は、ぜひお試しください。はい。で、これから私から、簡単にモデルビスタについて説明します。まず、モデルビスタに、搭載されているのは、このアセットビューアーについて、紹介します。この機能では、Apple Vision Pro のローカルストレージに保存されているアセット一覧と、Unity アセットマネージャー上のアセットを簡単に切り替えて表示することができます。ローカルストレージにアセットの転送の仕方や、Unity アセットマネージャーとアプリを連携する方法については、この後の後半のパートでアレハンドロから詳しく説明いたします。で、Unity アセットマネージャーを、使用すると、いくつかの便利な機能を活用することができます。例えば、Unity アセットマネージャー上で管理している、バージョンを利用して、過去のバージョンのアセットをロードしたり、Unity アセットマネージャー上で事前に生成される GLB プレビューデータも読み込むことが可能です。また、Unity アセットマネージャーでは CAD や BIM データも含め、様々なデータ形式に
対応しておりますので、サポートされているファイルについては、Unity Asset Manager のドキュメントを参照してください。それでは、モデルビスタの機能の詳細については、アレハンドロにお願いします。Thanks, Jen. My name is Alejandro Gomez, and I will be talking about some of Model Vista's core features. By using Unity Polyspatial and VisionOS technology, Model Vista delivers a truly immersive experience by recognizing your physical environment. This enables model placement on surfaces such as the floor, tables, or even a sofa. Notice the green bounding box? This visual indicator displays the asset's dimensions prior to loading. This provides spatial awareness and proper scale reference before committing to placement. To place your asset, you simply need to do the pinch gesture. Model Vista delivers an unprecedented viewing and interaction experience for assets on the Apple Vision Pro. Doing a pinch pulls the asset to your hand. Model Vista supports movement, rotation, and scaling functionality that allows you to view your asset from all angles and sizes. You can manipulate objects with one or two hands, making the experience very intuitive. This would be very useful for examining every detail of your data, inside and outside of it. You can also see how the light around you interacts with your data from every angle. And you can place it exactly where you need it. When placing or interacting with an asset, the Asset Inspector appears alongside it. This dynamic interface leverages metadata to deliver relevant information and context-aware functionality in an efficient way. It also provides tools for interacting with your asset. For example, animation playback with a full list of embedded animations and playback options, and transformation controls for fine-tuning the interaction experience. Our context-aware toolbar presents only the relevant information when required. This is to avoid overcomplicated interfaces with unnecessary buttons. The Asset Inspector is a useful companion interface for better understanding the data you place in the environment. The Asset Information tab displays the name and thumbnail of the selected asset, as well as the geometry metadata like the amount of parts, materials, triangles, and vertices of it. We use this data to understand how each asset might affect performance and how it's constructed, but that's only one use case. We are always interested in what metadata you need and how you would use it. You can also enable shadows for your asset by toggling the light bulb button. The Animation tab shows the list of embedded animations from the GLB file. In this list, you can see the animation clips and their duration. You can also select any animation in the list and play it back with the buttons in the toolbar. You can play an animation forward, stop it, and play in reverse. It's also possible to loop or ping-pong an animation by using the Loop Mode button. You can use these modes for previewing dynamic assets like the Fox run cycle, or for it to look around. The Transform Controls tab has several utility functions for streamlining transformation interactions. The default scale field allows you to resize your asset. This new size will become the new default size for this asset. The default scale value will be used for all new instances of the same file. One use case for this feature is when an asset was exported with an incorrect scale, as there is no need to re-export it and re-upload it to fix it. You can fix it directly in Model Vista without any external tools. By using the lock toggles, it's possible to disable translation, rotation, and scaling interactions. We provide these locks for allowing you to limit how gestures interact with the asset. For example, when you have an asset in the perfect scale and angle, but you still want to move it around. With the reset transformation options, you can also reset your scale to the original position, rotation, or scale your asset was originally placed. We also include a full asset log available in the toolbar. By using NDI streaming, Model Vista allows you to embed remote stream media such as websites, videos, and games into your 3D model. All Model Vista requires is the mesh you want to see your stream in to be named NDI. This technology is very useful when working for HMI design, like dashboards or infotainment systems, or when wanting to see how any mesh would look like with some content on it. Now that we have shared what Model Vista can do, we'd like to share some insight on how to use or prepare for using some of these features. In order to log in with your Unity ID while using Model Vista, you need to open the Unity Asset Manager tab,
or the account panel on the top right. Press Login, and an embedded browser will open. Wait for the Unity login page to open automatically. After, you can type your Unity ID credentials and press Sign In. Then, after the page loads, press Allow Login Request. The browser will bring you back to our Model Vista session and will update when the login is successful. Then you can select your organizations, your projects, and any model within them. To use Unity Asset Manager, first log into Unity Cloud. Once logged into Unity Cloud, we can add the Asset Manager shortcut from the left sidebar. This shortcut is how you will open Asset Manager in the Unity Cloud dashboard from now on. We can see the Asset Manager icon on the left side. Now, to add something, press the Add button at the top left. Among the other things, you can add new projects with the Asset Manager enabled, or enable it on a new existing project. Just press the New Project button. Going back to the Add menu, we can add a new asset by pressing the New Asset button and uploading some files to it. We will drag and drop a file of our own from our PC. We can edit the asset, and when we're finished, we can save the asset by pressing the Save button in the top right. We can select and edit an existing asset to create new versions of them. This time, we will add a description to the asset and wait till the Generate Previous transformation is finished. Same as before, we can save the new asset by pressing Save on the top right. We can also select assets to delete them. For more information, you can access the Unity Asset Manager documentation by clicking the documentation button on the lower left. We want everyone to try our NDI streaming implementation, so we're going to show how simple it is to prepare a 3D model to use it in Model Vista with NDI. Open your model in a 3D modeling software like Blender. Navigate to the area you want to use NDI in and select the faces you want to add NDI to. Now, separate them and rename the new mesh NDI. You can export this model as a GLB, and now this model is ready to be uploaded to Unity Asset Manager or to be added to the Apple Vision Pro local storage. Speaking of which, we're also going to explain how you can add files to your Model Vista's local storage. Have your Apple Vision Pro turned on and unlocked. You don't need to be wearing it, but at least unlock it once after turning it on. You can use any Apple device, but we're using a MacBook for this tutorial. Select the file or files you want to send to your Apple Vision Pro and right-click to open the context menu. Select Share and then select the AirDrop option. On the device search window, select your device. Now the file has been sent to it. We switch to the Apple Vision Pro view and we see a notification that we have received a file from AirDrop. We pinch on the notification and then on the header. We then select Save to Downloads. Now we need to move our file from the download folder to the Model Vista's local storage folder. To do this, we go back to the menu and open the Files app. We go to Downloads to find our file and long pinch over it to lift it up. Drag and drop it into on my Apple Vision Pro folder on the left. We open the same folder we just dropped our file into and do the same drag and drop action to move our file to the Model Vista folder. Now, if we open our app, this file will be available in Model Vista's local storage tab. 以上がモデルビスタの説明になります。いかがでしょうか。繰り返しになりますが、このアプリケーションは無料なので、Apple Vision Pro を持っていましたら、ぜひお試しください。では、もう一度、イノワークス株式会社の取り組みについて、説明いたします。我々は7年以上、産業分野で Unity を使用したサービス事業の会社でございます。VR や MR のアプリケーションだけではなく、
一般的な業務アプリケーションの開発も行っております。Unity を中心に MetaQuest、Vision Pro、WebGL、Windows アプリなど様々なプラットフォームにリリース経験があり、オートモーティブ、ロボティクス、建築業界など幅広い産業分野での実績があります。もし困りごとがありましたら、ぜひご連絡ください。弊社ウェブサイトでは、モデルビスタだけではなく、他のデモも準備しておりますので、ぜひご覧ください。以上、モデルビスタイノワークスの説明でした。ご清聴ありがとうございました。